Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы вокалон-инструменталон ансамбль Уацамонгӕ концерт Цхинвалы Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны ацыд аншлагимӕ. Ансамбль йӕ репертуары сӕйраджыдӕр ӕххӕст кӕны адӕмон музыкӕ, фӕлӕ артисттӕ фӕхъӕздыгдӕр кодтой сӕ программӕ ӕмӕ рӕгъмӕ рахастой хъайтарон зарджытӕ дӕр. Ансамблы артисттӕ концертмӕ ӕрбацӕуджытӕн лӕмбынӕг радзырдтой алы зарӕджы равзӕрды историйыл дӕр. Ногӕй та аныгъуылдзыстӕм хъӕбатырты жанртӕм, нонтӕ кӕндзыстӕм Бесаты Мӕхӕмӕты зарӕг. Бесаты Мӕхӕмӕт уыди хуымӕтӕг мӕгуыр лӕг ӕмӕ фӕндагыл йӕ абырджытӕ ӕрцахстой. Фӕлӕ Мӕхӕмӕт нӕ фӕтарстис ӕмӕ иунӕгӕй абырджыты къордмӕ ныхмӕ рацыди. Ӕнудӕсӕм ӕнусы ӕмбисы ирон адӕмӕй дӕр бирӕты бахъуыд Туркмӕ хорз цардагурӕг алидзын. Уӕды цаутӕ аккаг бынаты ссардтой уацамонгӕ репертуары, ӕмӕ ныры фӕлтӕртӕ мысынц уыдон тухитӕ ӕцӕгӕлон бӕсты. Адӕмон музыкӕйӕн табугӕнджытӕ ма байхъуыстой Томайты Мӕхӕмӕты, Дриаты Антоны, Коцты Бегайы ӕмӕ ӕндӕр зарджытӕм. Артисттӕ ма радзырдтой зӕронд националон музыкалон инструментты равзӕрды тыххӕй, уыдон нымӕцы сты дыууадӕстӕнон ӕмӕ хъисын фӕндыр, уадындз. Ацы инструменттыл артисттӕ цӕгъдынц 2015 азӕй фӕстӕмӕ. Сфӕлдыстадон коллективӕн сӕ арӕхстдзинады тыххӕй сценӕмӕкӕсджытӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.